Florentino Quisto and family, T.C. Isidro and family, Nick Valdres and family, Mr. and Mrs. Willie Banaw and family, Maria Banaw and family, Kristen May Banaw and Sheila May Banaw, Mr. and Mrs. Rolando Fernandez and family, intay idawdawatan nga ikarkararagan dagiti kararwa dagiti minatay ni Romulo Dagdag, Imelda Dagdag, Connie Flor, Florentino Jr., Consolacion, Damian Palculan, Rolando Guillen, Puring Guillen, Antonio Guillen, Mary Habon, Marcy Habon, Luis Habon, Rodolfo Habon, Manuel Lara, Rogelio Lara, Aurelia Rivera, Ernesto Valdez. Tumakder tayo kakasya. Tayo amin nga umili, hintay amin iberi, iyayat ti Diyos magasudi, tuyal daw anabili, dahito'y tiyal daw, na inaramit ti ako. Umay kayo, tagragsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit kayo ka. Kagabsa ti bendisyon ti Dios na ipaikada tayo, kang runaan unay, ti panakairanod tayo nga anak na babaen ti bunyag. Ti Dios nagpakumbaba, tay salakan na tayo, nairanod tayo ti kina Diyos na, agyaman tayo iti daytoy a bendisyon ken grasya nga impaay na kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana iti amin na panunod puso ken naken tayo. Tapno may karita ay makiranod iti daytoy na santo na misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangi mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Siga ang naibaon na paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Siga nga imay tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Siga asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabawit na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Hintay dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Pilabaya. Gloria iti Diyos, iti kanatwa, dito'y nagatapya, kadang iti tatawan ay magbibanat naknakenda, imunan nagkaka, itanong nagkapagrubaban nakadaydaya, wenda ka, agyaman kang engka, gamuiti, naindaklan, nadayamu. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan na ari,
Pumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Diyos mi, ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi. Ket ay ayaten mi dagiti amin na tattao iti omiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Sefonias. Umay kayo iti Apo, da kayo anak akong baba at tao iti daga nga agtulnog kadagiti bilin na. Agaramid kayo iti naimbag, ket agpakumbaba kayo iti imatang ti Apo. Nalabit amarisyan yun to ti panakadusta iti naindang aldaw. Apa nangiparangarang ti Apo iti pungkot na. Addanto ibatik at tao sa jay, tattao anano mo ken napakumbaba. Agkamang danto nga agpatulong kanyag, dinto agaramid iti dakes dagiti makalasat at tao ti Israel. Di danton mga lilaw wenno agulbod. Narangay ken natalged danto ket awanton ti kabutenda. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo, Diyos. Nagasat dagiti mangbigbig anabang lauda kadagiti na espirituan abanag takukwada ti pagarian ti langit. Nagasa Nagasa dagiti magbibig ang makalawda, Espirituan na banat, pada kapagarian ti langit. Kanayon atong palen ti Apo dagiti karina. Isu ti mangted ti hustisya kadagiti mairurumen ken mangted iti daraon kadagiti magisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Nagasa dagiti magbibig anabang lauda kadagiti takupada ti pagarian ti langit. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti gangan na et. Nagasa dagiti magbibig ang makalawda, dagiti na espirituan na banat, pada kapagarian ti langit. Dagiti balo ken ulila saranayan na ngem lapdan na ti panggep dagiti managdakdakes. Agnanayon ti panagturay ti Apo wen osyon agarin to ti Diyos mo iti amin na tiyempo madaydayaw ti Apo. Nagasa dagiti magbibig ang makalawda, dagiti na espirituan na banat, takupada ti pagarian ti langit. Ti may basa nga adaw ti munasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Lagi penyo kakabsat ko, no anya kayo idi ayaban na kayo ti Diyos. Manmano kada kayo ti masirib wenno nga nakabalin, wenno nagtaod iti natan-ok a kasasaan. Sigon ti pagrukudan ti tao. Ta pinili ti Diyos dagiti minamaag, iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot, iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti nabilag. When pinili na dagiti mauyaw, dagiti mairurumen, dagiti may puspuspil dito'y lubong. Tapno dadaelen na dagiti banag, nga ibilang ti lubong anasken. Kaya't asa wenda ito'y nga awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Diyos. Giti inya sideg na kayo iti Diyos kini Kristo Jesus. Tapno makikadwa kayo ken kuana. Ket pinagbaling na nga isu ti kinasirib kada tayo. Babaen ken Kristo. Mapalinteg tayo iti Diyos. Mapagbalin tayo ana santuan at tao ken mawaya-wayaan tayo. Iti kas kangaro. Kas kuna tinasantuan asurat. Si asino man nga agpasindayag. Ipasindayag na kuma ti kinaaramid. Ti inaramid ti Apo. Ti sao ti Apo. agyaman tayo, Diyos. Iti puso intay lukan, kadagiti balika sa nasantuan,
Masitatal na panagkaykay sa ipakita isot manistay nga anak na iti puso intay luktan kadagiti balika sana santuan Alleluia Alleluia Alleluia. Ti apo adda kumakada kayo. Hasta kumanit Ti na kayo ragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria to may ken ka. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao simmang at iti bantay nagtugaw ket immasidek ken kuana dagiti adalan na insuro na ida kinunana nagasat dagiti mangbigdig ana panglawda kadagiti na espiritu an abanag takukwa dati pagarian ti langit nagasat dagiti agladingit taliwliwaen to ida ti Dios nagasat dagiti napakumbaba tatagikuan danto ti dagangain kari ti Dios nagasat dagiti nasget ti tarigagay na amang tungpal iti pagayatan ti Dios tamapnek danto nagasat dagiti manang nga asi takaasyan to ida ti Dios nagasat dagiti nagalus ti panagpuspuso na tamakita danto ti Dios nagasat dagiti mamagkakapya tanaganin to ida ti Dios nga anak na nagasat dagiti maidagdadanes gapo ti panagtungpal da iti pagayatan ti Dios tapukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo inton pagpabainan, idagdadanes ken padpadaksenda kayo gapo kanya. Agrag o ken agragsak kayo, agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Ti ebanghelyo ti ako. Dayaw tinay ken ka o Kristo. Good morning. Bagaman nakaabay mo, nag-asak ka. Kaya marigatang kayo naman ibaga. Nag-asat kayo at nakipangang kayo lang arutin at dapay kantana di kalman. Ti panirigan ti tao, ti datayo at tao. Panirigan tayo na gasat kuna tayo. Ada nabanag na ti ay-ayan ti gaputa awan mo schedule din na minsan gaputa kuan panag nagpalingat panag nagtennis kung kuna da di dinamag da ijay may ijay kanu ayan da apo naggasat apaya nangabak ka no manong 380,000 kung nakti panunod pagka unamot nagasat mo taan si kamang mo ti mga bak kung nakmot manong atamot itayanan manong atamot itayanan iti sa ribo ka na itayanan ti maminsan baka nailako na maangin na pinangururnong na madata pa nagtaytaya dahil kami ti panirigan tayo tinagasat no kumano at sa likwam kunata nakaadal na permanente nga trabaho na kunata yung nati apong kumawul nati anak mo ka na nataraking mo na napintas ay naggasat ka kunata ni inang ko malas apaya ada may nga bakit may ayan may nakita na kuna anak si kaman latihan na nagwapo nga anak ti Andres kuna nakita pampanunutakun mo ngamin takalidan da amin napudaw da siya nangisit at tataltalon mo laking bantay piman mo ni inang to debiti kunada nga rupa nga only a mother can love kunada mo dati laang ni inang nalama kayat kuna mo dati inang hamod, nagwapo mo, magagaara lagi talon ka ni bantay kunata siya karo ti para root mga nabilag so kunata bagka kanatay di nga bagutan di mo no simple at kain na to sumato ni jay langit no mapedda nga di langit na jay bagat mo adamo nga na napakawang kumukit din na kin-accept kumukit di agad pay sumot nagugwapo da kay apay nya nga di pay no nagasat na nagugwapo da siya malas siya siguro ti mamalas ti biyag diyan mo kita kam to di langit no langit na taayan na amo pa yan kaya di ko na tayo di ti kinagasat ti panirigan tayo kuna tayo nagigridwa dali ti anak na naggasat kayo apa yan nagigridwa dali ti anak kayo nagtatrabaho da
No, pampanunutan tayo, kaslakas dyan, panirikan tayo, ninagasa, kapaya, nakabalay na nga, damot pa abroad. Apay nung tanong, nga daang kan, equivalent na tamo na naragsak ka. Di panirikan ti tao nga, gabuta, adamot, itsura na, kaapo. Adamot, nakalpas ti anak mo. Kaya nakatangan sa unang naragsak ka. Kasi ti panirikan namin ti tao. Nung dati beatitudes ko na dito ko dito ebanghelyo tayo. Anya ti ko na nagasat. Tarumot ni Apo Jesus tinagasat. Ngem baliktad dito bagbagana nga nagasat. Dagdi ipagarot ti tao nga nagasat ni Apo Jesus baliktad. Anya ti ko na umuna. Nagasat dagiti mang bigbig ana panglaw dati na espiritu abanag. Anya dito ti kayak nga sa bunda ito eh. Da kayo nagsakripisyo para bangon naglamot o may agmisa dapat nagapo Santa Cruz nasapsapa pa yung kawitan datoy man taladaw kami simba pa pa di sakripisyo tayo nga umay hantay na ko mamay pagpanakil mo di matang niya po Diyosan nga nagsakripisyo kami nga umay ang kararag nganti ko na nagasap mangbigbig ti na panglaw na espiritu na banat kaya nang sa uwan di kinapakumbaba tayo nga aguro kuma iti Diyos iso na ito data ito'y umay tayo umararaw nga luman pa'y agdaan ka man ti pagbiyagan agdaman profession mo agdaman stable mga biyag mo tantay mga matay tibisin nga di pa kumbaba tayo nga mangbigbig nga umararaw bang namnama tayo latay ti grasya ti Diyos dahi ti kinagasa DJ ayat tayo nga umay nga agkamang kini Apo Dios agkurno ken kuana nga mangnamnam wala ti grasya na digiti ibagbaga na nga napanglaw ti espiritu ti abanag nga ti puso tay kuma awan ti maipagpanakkel awan maipagtangsit ngem ti labigbigbigan tayo ni Apo Dios ti grasya ni Apo Dios ti nakasalalay tayo iti grasya ni Apo Dios digiti ibagbaga na anya pinagitoy nagasat na iti aglagladinya taliwliwaan to idati Dios anya ron agdudong out tay latamo ti unos ti panagbiag tayo nga apo nagrigat ti biag may kaya pinagiti nagtumata agir kunda da kami ting agparparot ti manay kanal ngalom da kita naganusan at tao rin kagbalbalo na karon naman naman sobraan mo to, Diyos ko. Luperamay mo, tinuro ka muna, kaan ka nga na panagkalay. Kati ko na tayo ka nagasad na, haan daw, nagyaybiyak tayo, kala ko maniti ka, bigbigang nga, dapil na pagsapulang. Grasya na yan. Bigbigang nga, dapil na bendisyon na may natin. Kung na tayo, nagasad na tapay, estimo tibiyag na, ada na nagtrabaho, ti ko na iyo, no anda mo laang nga ang mga dalaang di biyag da uray lang niya ti trabaho da na isuntong lang iso nga stress. Kaya pa kanya tayo talaga pag nagparot timanin ka nung naglingat kan kadakad diya nga sagsagawisim di sirop ti kaltis kalpasan ti pangaldaw nga tisindan ko pangkis nga taing ka nagmayat ti angin na isuda nga Diyan, kala ko matipingin, nagasan nga, pampanunutan tayo, tumag ka tayo, adaan, depende. Anya ti kinagasat, no, kung na dito niya nagasat gan tinapagumbaba, tatagi ko andan to ti, dagagain ka rin ti Diyos. Tibi kinagasat nga bigbigbigan tayo dito, wagbaga na, ni orin ni Apo Jesus, no mabigbig tayo, kung na natin maikadwa nga may basa, no malagip tayo, kung na ni San Pablo, inya ti kunanan siya sino man nagpasindayag ipasindayag na ko ti aramid ti Apo ti kinagasat nga ibagbagana ni Apo Jesus kinura ni San Pablo ti bigbigan tayo ti grasya ti Dios nga adda kada tayo dahil ti kinagasat nga inyaman ti estado ti panagbiag mo adda yan na may mayat ti estado nga panagbiag pare-parehas tilaan ka kagasatan nga tao, di makapagragsak ka, uray ka dalitay simple, nga aramid, nga big nga grasya ti Diyos. Adada kita yung nagdaldalos di simbaan, piman, agkubkub Buda pa yung matang.
Kuno mapanak sumrag, kumusta kayo? Di isam da ka dito nga, nagtarnaw, umuya tinatarnaw. Da kayo naglilibog mo, taisam yung kami. Diragsak di rupa na nga, ay, kastilat ka apa, agdalos ka man na. Di ay, agdalos na ka dito, ang dipuso na, di may sakit talaga nga, nakatartar na nga, nagragsak. Di pa yung grasya, dahil ti grasya, dahil ti bendisyon. Tinamalas na tao, dahil addaan ka lang arudan. Nagagatang mo ta anak mo, tilugan mo, na may mayat mo, di ko ni kumaray, lumatang at mampay, dati hangamak-mak na. Dati agrik-rik lang mo itibiyag nga, no kumano ko ka, hang kumama na tas itibiyag mo eh, kung kunan pa na, matay ka lang arutan. Dati namalas na tao ka rin, haan nga makmak na, haan nga agway at ipuso na gaputi, apal kadagura. Dati tayo, pa'y nga paraparigatan na kabiya po Diyos. Ako na itagati kaladingitan nga biyagan. Tamo yung uray na iti panubok iti biyag tayo. Dita nga intod ni Apo Diyos kanya tayo dita. Tapno sumikil tayo. Ngam na mabasa tayo. Tikayat na nga ibaga ka na tayo. Uray na iti problema, na iti pakarikutan. Agbalin aragsak to kanya tayo. Isudagarot ti cross tayo kaslakin ni Apo Jesus. Isugod nga imbaklay na, idinalasat na, nagginawa, nagasatan, nagbalin tayo nga nairaman iti dahi ka nagasat. Dahil kayat na nga ibaga kanya tayo, anyaman nga estado ti panagbiag tayo, nabigbigan tayo dahil nga grasa ti Diyos, dahil ti kinagasat. Uray niya. Uray ka dagiti pati biag tayo. Kaya nga nung nung naragsak di biyag mo ko ura yung detay daing nga siksikan lati sidang ka at makontento ka ha? Maragsakan ka. Tipang panunutan nga ka ng jubilee ka da, matnod ka, kukas-kus hindi dyan nagadot ka ba na. Dahil ura na nagsimple ka ba, nagmakontento tayo magragsak, dahil tati kinagasat. Nabigbigan tayo, aggargaraw kailaan ni Apo Diyos, ang tigrasya na punpunwan na kailaan, kalaksidan di pagkurangan ng mabigbig tayo dahil agrasya ni Apo Diyos, dahil ang tikungkunan na kinagasan. Tatamanan, ang nga pala kinagasan, nabirukan tayo, adakat to'y. Awatan may ni Apo Jesus, nagasat kararan. Kadangor may isa nga sidag mga gayo, kunakan niya na, naga nakaruang ti board, hindi na uli, agpupukan, mabainan, siyempre amutay mo't ati pride tayo mo't, or na kayo mga naganak, po nakaruang ti banger, haangkan niya, kanya, basol ko kini Apo Diyos, kape basol mo kini Apo Diyos, na naipasangor mo, Kauri ko na nag-review nga nalaing mo na nga naipasa. Kakunakan niya na, anya ti pagmuriyotang, enjoyang, habang haang ka pa trabaho. Nanamong ta kinagtutubong ta impapatin, tinagbasbasa ti manong atawan, tata, enjoyang ragsakan. Tano, once na simrat ka trabaho, reklamon to amin nga kararwamon. Abaman nga nakastrek kanton, ay agsaksa kong tipta, enjoy yan. Ay, wun nga tatang ka nagbalo di panirigan na, wun nga rod ako, thank you. Kawun Uri diyan mo pa nakapasan, tagdumag, ada meaning na, grasya, bendisyon. Kasi mo latibiyag tayo. Nagdumag kami di kaya tayo ko, dos-dosaan nak ni Apo Diyos. Very negative mo launa yun ha. Ado ati panubok, ado ati pakarikutan, ado ati pagkurangan. Nung nababigbig mo nga amin na kita, grasya na, di nga trabaho, sumrat ni grasya ni Apo Diyos, dahil natin po mga kinagasat. Iso nga ti kinagasat, haan nga ito pa nga di langit. Ti kinagasat, haan nga magatang. Ti kinagasat, no, kas ano tayo nga mabigbig, nga adda ti Diyos, agtalit tayo iti Diyos, uray ti kangitingitan ti problema pakarikutan ka dapat kamtudan at dagrasya ni Apo Diyos dahil tati kinagasan. Uray dagit na piglatyo. Awan sa pay piglatyo man.
Siya kapiglat amin agraman ulo kararo aging ganat ti kuan ata nya ngaro ko kumpay mo laging bulong ka agrara at ti kawayan mo tla ubra uri deta piglat mo no daduma di mo isok nagnag umam deta piglat mo no daduma idta ka nga simiglat deta piglat mo no daduma ka iso ti enya naganan iso ti mangi palagip kanyang nga dimakkel ka di taltalon roko iso nga apo deta biglat mo ikanta ko madetay ointment nga anti-scar anti-scar nga may mayat ano makikita ka ipalagip na nga dimakkel ka taltalon gin mo ka banbantay nga grara at ikaw kawayan di jaya ka timangken nga tao ano agraman ori na kita naduma nabigbig tayo grasya. Hindi mo pakulang ka mo. Gasa mo ta. Dati ka, amuyo ti kulalaw. Niya pangawag yung kulalaw. Jay maramais na. Sa bali medyo maramais. Mangruro ko takit kita. Sumrat na lugan di ayam may tao. Nga maluglugan na sumrat. Ay napisit ako ko. Inang ka! Agpuksikan. Namumudali di ka kasinsin ko. Magkasutil na. Rumor ka labay-labay mo ta. Di na pa'y laagasan mo. Kati nervyos ko ma. Aging gana edit na kasi pre, naayon na amin, ginagasad na dyan. Medyo makakikita, tikas ko lang, hindi ako pipiglat na, naggasad na to yun, naglinis na tao, inalalagaan ka no tilula na, nen, ay ang mga ako naglampay. Lawit ang tabangan na din nawit ako, nagjirinungkot ni ingkar gamit ni linipit ko makayo, handa nga mo, ay nagasgasat ako, nakatore may sakta, maawit ka ko. Hindi nga agraman dali pasamak tayo nga nadatuwag kuna tayo nga narigat, nasaktan tayo, na kati amo tayo kung na-ekuspil tayo, no mabigbig tayo, training niya po Diyos ka makanya tayo dito. Agbalin tayo nga nasikil, agbalin tayo nga nasigla, agbalin tayo nga, ako mga ibaga nasiglatak mo, Natoy ropak marut ka nga maikari nga nasiglatak tayo, so nila niinang ko tinang ibaga nga kwapaw. Nga hindi ibagbaga na, hindi nga hindi ginagasat, at trabaho ti grasya ni Apo Diyos. No mabigbig mo dayta, nagasat ka. Aggargaraw ti grasya ni Apo Diyos itibiyag mo. Uray ti problema, pakarikutan, sakit, anyaman nga pagkamtudan, kinagasat dayta. Nagtapay lang adakay dito yung may agdaydayaw kinukuha na, tatapay lang adakay dito yung araw ti pakumbaba tayo nga dumawat ti grasya na, kinagasat dayta. No, bigbig tayo dati Diyos, ti agtrabaho, nagdilag itibiyag tayo, kinagasat tayo. Galuan tayo ti mamati ha, iti Diyos Ama man nakabalik namin, Namaswa iti langit ken daga, mamati ang may Kristo Kristo, bugtungan at na kinaputay, natimbaw tiramit Espiritu Santo, Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nalamsa ti cross na tayket na itanim, imulog tayan nagitin na tayo, nagungar ti may katlong waldaw, imulit sa dilangit ket si tutugaw ti manawan ti Diyos Ama manakabalin namin. Agapuntos sa tiyayo may maukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti na tayo, mamati met ti Espiritu Santo, pacheck na ti Santa Iglesia Katolika, ipanagre-reinado dagiti sa santos, ipanakapakawan dagiti basbaso, at dantumet panagungar ti bagiken biag ngagnahay. Ni Apo Jesus ti sao ti Dios anak balin alasag ken nagtao diti daytoy asao ti amin asirid. Makikaysa tayo ken kuana nga agdawat iti Ama tayo sa dilangit, kadagiti kasapulang tayo iti panagbiag tayo ket kuna tayo, Apo ikaysa na kangken ka. Apo ikaysa na kangken ka. Para kadagiti pangulwen ti simbaan tayo, kadumigdeg ti gagarda, amang tumpal ti sao ti Diyos, ket may kanda iti kired, amang ipatakder ti pagarian ti Diyos, dito'y gaga. Dawaten ni ken kaapo. Apo ikaysa na kangken ka. Tapno dagiti opisyal iti gobyerno, pagkaysain dagiti siribda, amang iwayat ti panakapaksyat tinalabes a kinakurapay, dawaten ni ken kaapo. Apo ikaysa na kangken ka.
Tapno dagiti addaan iti sanikwa, at adupay iti maiburay da, kadagiti napanglaw ken makasapol, dawaten mi ken kaapo. Tapno dagiti awanan pagkainan, dagiti napapanaw iti lugar da, gapo iti gubat ken panagsisinupyat, iti edulogya, masarakan datin Apo Jesus, tinamnama iti baet ti panagsagabada, dawaten mi ken kaapo. Para kada tayo, tasilawan ko na ti ayak ti Diyos, dagiti puso tayo, ket maamiris tayo, ti obligasyon tayo, at tumulong ka dagiti makasapol, dawaten mi ken kaapo. Nagulimot tayo tayo magdawatan tayo bukod tayo abang yan. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo ang mga karkararagan kadakwada. Kumararag tayo. Apo, ikaisa, nakangken ka. Managayat nga ama, babaan ken Apo Jesus, anay pagdaar, kada kami. Iti planom dito'y daga, kas sa dilangit. Ipaay mo kuma, kadakam, tinawadwad akirat ken piksa nga agbyag, kas ken Apo Jesus sa Kristo nga anak mo. Iso apang igapon mi, dumawat kadagitoy akasapulan mi. Amen. Tumigin ka, sagsabot mi anan mo, pagyaman Iken anak paramur nga ama, awatem pasan wemida, daytoy tinapay pasan wemuma, kenday anak ay dahilaton miken ka, ket sapay lang kumatamay karigay ti padaya, abang supawan mi tumigin ka, sa anak mo, pagyaman iken ka anak paramur nga ama, tawarin pasan wemida, daytoy tinapay pasan wemuma, kenday to'y arak ay dahilaton miken ka, ket sapay lang kumatamay kariday ti padaya, abang supawang minyanong mo ama. Kumararag tayo, kakabsat at na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kan may paayo pa kay Daya, kan makaigloriaan tinagan na, kan kastamay kapag imbagan tayo, kan di kadagupan tinasanto ang iglesia na. Apo irok mo may iti altar mo, dagiti dato na pagserbi mi kan ka. Ipaay mo ka di, ipaay mo ka da kaasi,
Taawaten ket pagbalinem ida a sakramento a pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda pumakada kayo. Kasta kumamit kita. Itagaayo dagita puspusoyo. At dalan sa pag-ay iya. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikat rumbeng. Udno na iya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon a panakaisalakan. Babaan ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Kati kantami ti imno ti panakaiday-dayaw mo gat kunami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Diyos, agiti aming kapatwa. Di langit ken daga, naknuday ti pakaiday-dayawan. Sana'y di ka matwa, malaydayaw, di umay tinagan, di Apo, sana'y di ka Udno unay Apo abiid ka kinasanto kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem gati paay mo ida kada kami. Abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngalay ti tinapay. Nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagit isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Astawet akal pasanday ti panangrabiitan na ngalay ti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket tuminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulang isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan lagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kining ka panagungan, inakam salakan si ka nanugot sa ngalagungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kada impaay mo a maikari kami nga ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagi gandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada po ti iglesia manaysak na piti sa nga lubungan kat parairayon kayak na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaton kag ida ti sidong karanyag mo apagakitaan da ken kay rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon agiyag. Ket magiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios
ninagasat nga Jose, may esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irokloy mekan ka manakabaling nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, kadwalgod na ti karara nga inusuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariya, matungpal kumati na akem mo, dito kas sa dilangit. Idem kadakam saldaw ditoy, tikanen mi kapatinayin ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasul kadakam. Di nakamet baybayan, manugot to si Liso, salakan na Dawaten mi kan kaapo ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kano kanayon kumalaen nga iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kanitiya ay nga Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray, nakabalin kindayaw, tagnanayin, O ako mi a Heso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya agapo kanya, titad ko kada kayo. Saan ka na dagiti basbasol mi timingmingam, no di dati pamati ti iglesia, katkas mayan noro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkay kaysa, si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumanga adda kada kayo. Kasta kumamit kain ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo ti kapya. Kordero ti Diyos, amay kat, ti basbasol ti lubong, kasyan na. Kordero ti Diyos, may katirin ti basbaso ti lubo. Kasyan na. Kordero ti Diyos, amay kat, ti basbasol. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat ka ti basbasol ti lubo. Nagasat tayo anayawan iti daytoy apadayana. Ako, diyak may kari, may kakanyak, hindi may salay nga sa umo pa yung bagpon.
Ti paayo mo kad ako, ket Diyos mi. Da kami ang nataraunan di parabor, ti panakaisalakan mi, dawaten mi apo, taday ti inted mo amang saranay kada kami ti panakailangit mi. Dagdagan na kumadi agresat ti pamati mi. Gapo ken apo may Kristo anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarigan ka iti timpuyo ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayo na awan ti gana. Amen. Kalpasan ti misa iya sentro, may dawat ti kadayo nga lideres ako, tag-meeting tayo, ano ti pag-meetingan tayo, para iti piyesta, ken dagiti mapasangasangan nga aramid tayo, ito no bigat, ti piyesta tayo, presentation, Candelaria, kunada, na tayo mabendisyon ng dagiti kandela. Agmisa tayo ito ijay sentro, ti alas 7, ti rabii, inton Martes, sungod na tayo, timisa kayo, so tayo ijay San Blas, dati pan naka agas ti karkarabukong, babaeng tin San Blas, iso nga kay nga agrarag, kada aguyag nga padak. Lamay kay ito ta, niya naganan, makurusan, Martes, alas 7 mula ti rabi iti misa tayo ako, tapno nawaywaya tayo, dahil ay centralized. Ti ako at dako makada kayo. Kasta kumangit. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Okay.